Nyob zoo peb sawv daws txhua tus na. Mas lub sij hawm tag kis no mas kuv kuj pom xov xwm ntau ntau li yom, nej hais ntau ntau rau saum tej huab cua rau saum YouTube hais tias tus tub hluas hu Sawm no ne yom, tau dag nej cov nyiaj noj no mas kuv xav tias qhov no mas xyov nws puas tseeb thiab, tseeb thiab tsis tseeb no los qhov ntawd kuv kuj tsis paub tias xyov nws npaum li cas, rau qhov hais tias nej cov Hmoob kwv tij nyob rau sab teb chaws tim ko ne yom, nej pab nyiaj los rau nws coj mus pab cov neeg txom nyem no mas kuv xav tias tej thaum nws yeej coj mus pab lawm tab sis mas coj mus ntau thiab coj mus tsawg no mas qhov ntawd mas kuv tsis tau nrog nws tham meej pem qhov no tab sis mas kuv xav tias nej twb txaus siab pab rau nws lawm thiab peb yog cov kws ntseeg Vajtswv ces peb yeej hlub luag rau ntawm Vajtswv txoj kev hlub ces peb muab pab rau nws ces peb yeej ntseeg thiab tso siab rau nws ces peb muab pab rau nws lawm. Tab sis mas tshuav ib qhov uas kuv pom tau tias nej ua mas tsis tshua yog lawm no yom, vim hais tias nej pab nyiaj rau nws tab sis mas nej ho tsis ua tib zoo noog saib lossis nej ho tsis tau noog cov Hmoob ntawd na yom, nej tsis tau noog cov Hmoob ntawd kom meej meej thiab nej tsis tau noog tias yog li ntawd es nws mus es nws ho siv npaum li cas, coj mus yuav yam dab tsi twg, tej khoom li cas, khoom noj khoom siv npaum li cas no na yom. Mas nej tsis noog qhov no li mas kuv pom tau muaj ib tug phauj mas nag hmo nws kuj hais tawm nyob rau hauv ntawm Nrog Foom Xyooj tus YouTube na yom. Ces kuv tsis paub hais tias xyov koj yog ib tug phauj kuj muaj hnub nyoog laus lawm thiab, tab sis mas ua cas thaum kws qhov teeb meem no tawm tuaj no mas koj ho tsis ua tib zoo hais lossis noog nws, koj ho muab hu rau ib tug tib neeg tsis ntseeg Vajtswv na yom. Mas raws li kuv paub mas tus xov xwm 24 no mas nws tsis yog ib tug neeg ntseeg na, ces tus no ces nws kuj yog ib tug nyiam nyiam hais xov xwm heev tab sis mas nws hais mas nws tsis muaj tseeb ntau no na. Mas kuv xav tias koj yog ib tug phauj los koj yuav tsum tau paub hais tias qhov no nws puas tseem yog koj hais thiab, koj yuav hais no los koj kuj ua tib zoo noog hais rau cov xib hwb es nyob rau lub pawg ntseeg ntawd thiab, rau qhov tias tus tub tus kwv ntawd ne yom, tus ntawd nws kwv thiab nws kuj yau kuv li ib ob xyoos thiab. Mas kuv pom tias yog nej muab nws hais li no es nej ho tsis noog tib zoo, tej zaum kuj qhov hais tias nws kuj siv cov nyiaj ntawd tsis tag los kuv yeej tsis tau paub, kuv yeej tsis kav tab pov tias nws siv tag thiab tsis tag qhov ntawd na. Tab sis kuv tsis hais qhov tias nws siv tag thiab tsis tag, tab sis mas kuv pom tau tias qhov teeb meem nej muab hais loj loj nrov nrov li no mas nej ua li no mas ua rau peb cov kwv tij Hmoob tshwj xeeb mas cov kws ntseeg na, yog nej ua li no mas ua rau luag saib tsis taus peb cov ntseeg Vajtswv mas kuv xav tias peb cov kws yog cov kws niam txiv muaj hnub nyoog los peb kuj tau ua tib zoo xav thiab tshwj xeeb yog tus phauj ntawd thiab tshuav ib tug kwv tij thiab sau ntau ntau kuv mus saib cov nej tus Facebook mas nws muaj ntau nyob rau hauv lawm mas nej cia li muab tso tawm thiab nej tseem muab zaj xov xwm ntawd chia sẻ lossis muab xa rau saum tej Facebook tag lawm mas kuv xav tias qhov no mas yog ib qhov kws nej ua li ntawd mas kuj tsis yog lawm thiab, vim tias nej twb tsis muaj ib qhov kws pov thawj meej meej lossis nej twb muab tsis tau ntsib txog cov tib neeg kws lawv xa nyiaj mus ntawd yom. Mas kuv hnov koj hais me ntsis mas koj hais txog qhov kws tias mus ntsib tus uas kwv tij tus me nyuam raug tawm xob kub no yom, mas kuv hais li no na, qhov ntawd mas kuv tsis paub tias kuv kuj tsis tau mus hu mus rau nws tab sis mas tus ntawd ces nws kuj yog peb cov txheeb ze thiab, ces qhov no ces kuv xav tias tej zaum yuav yog thiab ntau npaum li cas kuv tsis paub tias nej hais tias muab 200 đô no ces tej thaum yog tias muab hloov rau peb nyiaj sab no mas yeej tau li tias txaus taug kev mus los rau Hà Nội rov los thiab kuj muab tau nyiaj tias yog tias nws mus es yog nej twb muab them nqi tes nqi taw lossis pab nyiaj tsheb rau nws mas yeej yuav tau li 4 lab ntau thiab os yom. Ces kuv tsis paub tias xyov nws mus nws ho muab npaum li cas ces nag hmo nej hais tias muab li 40 đô xwb no mas qhov ntawd mas kuv kuj tsis tau noog, tus ntawd nws kuj yog kuv tus dab laug thiab, ces kuv kuj tsis paub tias qhov ntawd nws tau txais npaum li cas. Tab sis mas qhov kuv tsis txaus siab no mas yog qhov kuv tias nej muab hais tso ua dog dig rau saum tej fuab tej cua no mas ua li no mas ua rau luag cov tsis ntseeg mas luag kuj hais tsis zoo rau peb cov ntseeg thiab. Ho ntawm nws es tias nws muab cov nyiaj no siv tsis ncaj ncees no los nws mam li muab sau rau ib daim ntawv nws mam li qhia rau nej tias nws mus nws siv npaum li cas thiab nws yuav npaum li cas khoom thiab nws muab rau ib tug npaum li cas es saib cov nyiaj ntawd nws ho npaum li cas, ces xam tag los saib puas txaus li nej cov nyiaj ntawd. Ho yog tias nws tau siv ib txhia lossis tias pua puav đô coj mus rau nws thaum nws taug kev nws cheem tsum nws muab siv lawm no los seb tias nws tias nws qiv no los nws mam li rov qab muab rov qab rau hauv. Ho yog tias nej cov nyob rau sab teb chaws ces pab tuaj los nej tias yog tias nws kuj yog ib tug khiav dej num pab rau nej thiab kuj txom nyem ces nej pab rau nws no los kuj ua tib zoo hais. Ces kuv noog no ces cov nyiaj ces muab tso tawm rau hauv no mas tias yog 870 đô no yom. Tab sis mas nag hmo ces kuv hnov tus phauj no hais ces tias ntau heev zoo li 2000 tawm no mas kuv xav tias yog 2000 tawm nyiaj đô la mas ntau heev. Tab sis mas nyob rau ntawm peb teb chaws no mas nws yog ib qhov nyiaj uas ntau tab sis mas nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas mas kuv xav tias 2000 nyiaj đô la no nws tsis npaum twg. Yog tias ua hauj lwm nyob rau sab teb chaws ko mas nws siv li 15 hnub los sis 20 hnub ntawd xwb ces nws yeej tau 2000 tawm no lawm. Tab sis nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no no ces cov nyiaj tsis muaj nqis ces muab luv los ces nqis siab siab. Yog tias nej muab 1000 tim ko los no ces nws yuav tau li 20 lab tawm tim no mas ces npaum li sab tim no kuj khwv li ob lub hlis tej ntawd thiab ntag. Ces kuv yeej paub tias qhov nyiaj ntawd mas tej zaum nyob rau ntawm nej sab teb chaws mas nws yeej yuav tsis ntau npaum twg thiab. Ces kuv xav tias qhov ntawd mas nej yuav tsis muaj qhov xam khib pes tsawg. Tab sis mas thaum nej muab hnov hais tias muab coj los pauv peb sab nyiaj tim no tau ntau ntau lawm no mas nej cia li dhau qhov kev khib lawm thiab ces nej cia li muab hais li no mas kuv xav tias nej kuj, koj ua phauj lawm koj kuj hais tias yog muaj cov xib hwb nyob rau hauv thiab no na yom. Cov xib hwb kuj pab nyiaj thiab nej cov niam tsev ob peb tug thiab no tab sis mas kuv xav tias peb yog cov ntseeg Vajtswv lawm, es nej twb txaus siab pab lawm no ces kuj yog ib qhov Vajtswv twb foom koob hmoov rau nej lawm. Es cov nyiaj ntawd txawm mus li cas no los kuv cia siab tias Vajtswv yeej yuav foom koob hmoov rau nej lawm. Es tsis tas nej yuav tawm los cem cem thiab nej yuav los hais tso rau saum tej Facebook li ntawd thiab tso rau nej ho hu mus hais rau tus ub tus no li ntawd mas nws tsis zoo. Mas kuv cia siab tias tej zaum nej cov kws yog xib hwb nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab cov phauj nej twb muaj tej siab nej hlub txog cov tib neeg txom nyem, nej pab rau lawv thiab nej twb ntseeg siab rau tus kwv Sawm no lawm ces nej cov muaj nyiaj rau nws no ces kuv xav tias nej tsum ntseeg siab rau nws thiab. Es muaj dab tsi no los nej ua tib zoo hu rau nws nrog nws tham, tsis txhob ib tug txhob muab ib tug rhuav li ntawd rau saum no ces ua li ntawd no ces nws kuj ua rhuav rau sawv daws cov tshwj xeeb mas yog cov kws Hmoob ntseeg no ces nej ua li ntawd ces rhuav rau sawv daws poob ntsej muag tag rau saum tej huab tej cua li no mas kuv xav tias nej cov nyob rau teb chaws Amelikas mas tsis tsim nyog nej yuav los ua tej no tawm li no thiab. Nej hais tej no tawm ces ua rau luag cia li muab hais rau saum tej huab tej cua li no no ces peb cov ntseeg Vajtswv ces peb tau lub koob lub npe tsis zoo thiab no yom. Mas kuv xav tias zoo mas nej yuav tsum ua tib zoo hais, nej ua tib zoo hais, muaj tseeb thiab tsis tseeb no los nej ua tib zoo hais, thiaj li muaj qhov mus, nej tsis txhob muab tso rau saum huab saum cua no mas. Qhov no yog qhov thib ib kuv xav hais, ho qhov thib ob mas yog hais txog tus xov xwm 24 no na yom, tus nrog Foob Xyooj no thiab. Kuv xav tias qhov zoo no ces koj yuav tsum tau saib seb qhov teeb meem no mus li cas thiab. Yog tias koj noog li ntawd tag xwb es tso li zaj no mas kuv noog xwb no mas kuv xav tias nws yeej tsis txhaum thiab. Tab sis yog tias koj rov qab muab ntaus nqi siab tshaj qhov saud mas qhov no nws tsis yog kev cai thiab. Mas hais li no rau peb cov Hmoob, tsis hais cov nyob teb chaws Nyab Laj los sis cov nyob sab qaum teb tshwj xeeb cov nyob rau teb chaws Lais Tsau thiab, cov kws yog tus kws sawm cov kwv tij thiab cov phooj ywg thiab na. Qhov ntawd na thiab hais rau peb cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Amelikas tshwj xeeb yog ob peb tug kws tau pab me ntsis nyiaj los los nej kuj ua siab loj thiab, nej yuav tsum ua tib zoo noog thiab txhob tau maj muab hais nrov ub nrov no li no mas kuj tsis zoo. Kuv xav tias nej pab ob peb puas dollar los, tab sis mas nej muab nws cem thiab hais tau qaug nws li ntawd ces Vajtswv los nws yuav tsis foom koob hmoov rau nej thiab. Rau qhov tias kuv hnov tus phauj ntawd nws tias thov Vajtswv zam txim rau tus tub hluas ntawd thiab no, tab sis mas ua cas twb zam txim lawm no mas nej yuav tsum muab cov ntawd tso thiab nej txhob muab cov ntawd tso rau nej lub siab lawm, nej yuav tsum muab nws tshem tawm mus. Vim rau qhov tias kuv yeej paub tias peb yog ib tug ntseeg Vajtswv ces thaum kws peb twb zam txim rau lwm tus lawm mas peb yuav tsum ua siab ntev thiab peb yuav tsum txhob hais txog qhov qub lus ntxiv lawm. Tab sis mas nej hais tias nej thov Vajtswv zam txim rau nws, tab sis mas nej pheej tso nej cov lus tawm tuaj thiab nej pheej hais thiab nej pheej sau ntawv cem nws. Ua li ntawd mas twb txhais tau tias nej twb tsis zam txim rau nws thiab nej yeej xav ua kom tawg mus kom lwm tus paub nws thiab no yom, nej muab nws rhuav li ntawd no ces qhov no tsis tau txhais tau tias nej zam txim rau nws na. Ces kuv xav hais rau nej cov kws yog xib hwb nyob rau sab teb chaws ko, kom nej ua tib zoo xav tias nej pab nyiaj rau lawv lawm, nej tsis txhob ua li ntawd. Kuv pom tau tias lawv tej Nyab Laj luag lwm haiv neeg luag pab los luag yeej pab, luag yeej tsis muaj qhov kws yuav mus taug hais tias ua li koj nqa puas mus txog, luag tsis taug qhov no ceev ceev npaum li peb cov Hmoob no yom. Ces kuv xav tias nej yuav tsum tau tib zoo xav thiab. Kuv muaj lus xa li no tuaj rau peb, yog hais tias nej leej twg tsis txaus siab no los kuv xav tias nej cia li nqis tuaj rau sab teb chaws Nyab Laj no es nej tuaj nrog Liv Sawm lossis kwv Sawm tham, es nej kom nws sau ib daim ntawv tias koj siv cov nyiaj no tag npaum li cas no los nej kom nws sau es nws xa rau nej saib. Hais tias tshuav npaum twg seem nej yuav rov qab los nej mam li kom nws xa rov qab rau nej. Ho yog hais tias nej txaus siab tias li ntawd ces peb zoo siab, koj twb pab peb lawm ces peb muab ib feem no ua rau koj nqi zog es koj khiav tes khiav taw pab rau koj dej num no los kuj yog qhov zoo es nws ua nej tsaug thiab. Tsis txhob muab sib tshuav sib tshuav li no mas kuv xav tias tsis ntev no mas yuav tawm cov teeb meem no tuaj mas yuav ua rau muaj plaub muaj ntug mas luag yuav hais rau peb cov ntseeg Vajtswv tsis zoo mas kuv muaj lus xa li no na. Mas yog hais tias leej twg hnov lawm no los kuj ua tib zoo ua rau lwm zaug tom qab no, yog leej twg tsis txaus siab no los tuaj pab leej twg no ces nqis tes tuaj hu kiag rau tus tswv zos lossis hu kiag rau tus niam tus txiv ntawd, kuv xav ntsib nws kiag es muaj teeb meem ces kuv xav ntsib nws, lossis hais tias kuv tsis ntsib tau nws es nws nyob deb deb no los kuv twb cia txaus siab rau koj no ces kuv cia siab cov nyiaj no rau koj, koj pab tau li cas los pab qhov no ces kuv twb txaus siab lawm no ces kuv cia siab tias Vajtswv twb foom hmoov rau kuv lawm ces koj siv li cas no los xij peem. Tab sis tsuav yog tias koj mus txog nws no na, tsuav yog tias tsis yog tias koj muab noj dawb tag koj mus tsis txog no mas tsis tau thiab. Tab sis yog tias nws twb mus txog lawm mas yuav tsum noog saib nws siv mus li cas, es txhob maj maj muab tso rau sawv tej puab tej cuaj rhuav ntsej rhuav muag li no na. Ua tsaug ntau.